Республикадағы олған библиотеказында пу кӱн аймах школалардаң палаҷахтар чыылыс парғаннар. Мындағы тоғынҷылар тиксі Россиядағы библиотека кӱніне оларға уғаа хынығ ойын тимнеп салғаннар. Олғаннар матыры Карлсон оларны 15 аймах пӧлікче ал чӧріп, чазырылған таймаларны таап, постың пілізін сынахтир оңдай пирген. Оларға пай программа тимнелген. Кӧзідімге алза, литератураҷа чазынып ойнирға, спортча марығлазарға паза даа пасхазы. Іди олар улуғ нимес ойын пастыра кӧп наа ниме піліп ал турғаннар, посты сынап алғаннар, ӱгренгеннер. Полған на пӧлікте тоғынҷылар палаларны ӱттертіп, книга хығырарға, хынарға кӱстееннер. Иң халғанҷы станцияда олар сағыс пыласханнар. Анаң ікі команда чарылып, марығласханнар. Постың итханын тоғындырып алғаннар. Мында хынығ ойында аралазарға Ағбандағы 22-ҷі школаның ӱгренҷілері ӧнетін кил парғаннар. 22-ҷі школадаң олғаннарны пеер ағылыс Наталья Алексеевнадаң ада. Ӱзінҷі паза ікінҷі класстағы олғаннарны. Хынып килдібіс, уғаа хынығ мероприятие иртірчеттірлер мында. Олғаннар прай станцияларда чӧріп, постарының пілістерін кӧзітчелер, и чахсы сурығларға нандырчалар, хайда тартыхчатсалар, оларға кӧмес полыс пирчелер. Анда сурығларға ла нимес, паза аймах пасха ойнаҷахтар иткеннер постарына. И олғаннарға хынығ полып, олар прай станцияларны чӧріп, сӧстерні таап алғаннар. Оларға кӧңнілеріне чарады, сағынчам, паза чыл олар килерлер, пазох килер. Программа хоостыра кічіг хығырығҷыларға чайаачы мастер-класстар пирілгеннер. Сайып алған хоосты чыыт тартыбызарға, сырлаан соонда нымах матырын танып аларға киректелген. Олғаннар пу кӱн ідӧк хакас пӧлиинде тобит паза хазыхтаң орта ойнирға ӱгреніп алғаннар. Мындағ чалахай ойын пӱӱл ікінҷі чылы иртірілді. Чыл сай анда аралазар олған саны кӧптелче. Аны иртірер оңдайлар алызып одырча. Паза анда араласхан палаҷахтарға аймах сыйыхтар тимнелчелер. 15 станцияның хайда олғаннарға чазыр сағыс, ниме, слоган «Читать — это круто». Олаңай площадкада иртсе, олар пірезінің буква алай ба слог алыбысчалар. Анаң прай 15 площадканы ирткен соонаң прай хада чыыбысчалар. Анаң сых килче ол слоган «Читать — это круто». Хайди халғанҷы площадказында оларға анаң витаминка пирчелер, ол чупа-чупс. Тиксі Россиядағы библиотека кӱніне чарыдылған ойын уғаа хынығ иртіп парды. Олғаннарға литератураны пілерге уғаа тузалығ полды.